Ya, wargi Subang semua, sekarang kita sedang berada di Jalan Agus Salim, Kota Subang. Dan untuk proses perbaikan di ruas Jalan Agus Salim ini sudah selesai dilakukan. Dan inilah kondisinya, sudah mulus, sudah rapi, sudah rata. Tapi untuk penggunaannya belum dibuka secara full, baru sebagian saja, baru satu jalur saja. Dan untuk perbaikan di Jalan Agus Salim ini dari Bansus sampai ke lampu merah Wisma Karya Kota Subang. Dan semoga saja seluruh infrastruktur jalan di seluruh Kabupaten Subang semuanya mulus, semuanya bagus. Dan untuk jalan-jalan yang sedang diperbaiki atau dibangun kembali, semoga saja proses pembangunannya, proses perbaikannya berjalan dengan lancar. Dan warga Subang, di daerah mana sajakah yang sedang ada perbaikan jalan pada saat video, share di kolom komentar. Barangkali di daerah warga semua sedang ada perbaikan juga, kita boleh